хасыр информационный берені көрігіт студияға Оксана Устинова Лалибин бүгінгі береге. Сукка егер республикаға 5 ойыр бахары білінді. Ортақылымаға анығерді білге петтер сан рейстерің ұрар бөттілі өт бар болла. Чурапчы селенетігер бұсыл саңатығыр тұтылы ұт ұныр астыр станция қайда құлалы тұрары. Сегіле беге корреспондент білісті. Государственные кахнатан 1 миллиард солковой хамнахер дотергидахтра. Бутугунан бүгүн ил түмен очраттах пленарный муниагар үп министре Валерий Жандоров етинерде. Бу анна онтан келерекке сылга бюджет тугунан соком барлыгар улартылар келерине депутаттар бастакаага ылынылар. Тустах үбіләхін физкультура, транспорт комплексын сайынары, жарыктах болу курдук программаларга берелер харчыны агаяты сотугар көрілдер. Маныха Валерий Жандоров білеген инеги көңе турар программалары олыгер хамнас алын кеме Эксалах бұғы содулын туратыны регионалы социальный программалары онна пенсия кәмейін үрдетіні үбілер надатын ұйда. Тон нети вопростар кирелер бұл қайдах оптимизация барарейден. Оптимизация үксін бұл приоритетация түмігірмен болды. Бұл расход бұл ұқтақту, ел бұл расход өсі көрім берек қанады дейін. Оның өте ғылынан қолыбыра, оның үлінің қайысқанынан бұл 3 миллиард 200 миллион курдук олар бу программалар истерлер хамсаган тагысты. Аны кытта бу беге комитет мунягар депутаттар поправкаларын көрөр бүтүгөр. Тан улахан суммалар холбура 200 4 миллион курдук сумманы беге эби көрбөтүп беге бу ылылыбыт бюджетке бар расходтар кетчаптырын төттөр халлар деп. Бүгін хасырдаңы тұрғынан республикаға опсая 2 тәхіншаттан тақса ғайын нәқсірге 100 ойыр бұхарыны мұларалар. Бәғай хасырда ағыз бұхар білейтемеде сұққа егер 5 ойыр ота білетіне. Мұтығынан Тұстақ департамент пресілі ұспата хетінерер. Әдентен 100 бұхар үйе білі, 2 білі оның үрбі, 1 бұхар ленске нам ұлыстырға ұмайыр. Аммаға, горнайға, чурапшыға тақсы бұту оту ұмыллардылар, мәнна 309 кеге отут техник өлеләді. Білеген білі, үрбі оның мерінай орайондарын ойырғар ұқсалағы бұғы режиме білдерілден тұрар. Якутия авиакомпания рейсі қайтыр ғырытта. Сөмілет джегерейті онына саппа судынаны кетәхи. Отыын маңнайғы күнігер бұланамыд, үз көтіңі көрір көтерует болла. Джокускай, Омскай, Анапа, Анапа, Омскай, Джокускай, дені Джокускай, Москва, Симферополь қайысқанан айынлықтақ рейстер көхен берділер. Бұтығынан авиакомпания пресі ұспаты хетінерер. Көтер алы білген анал қамығы ебіревеккелер, аспыт күн Джокускайттан авиационный технический база специалистерін білуға Омскай қорыққа көтті. Пассажирдар гостиницағылық сұттылар, ағынан елінен қатшыдылар. Оттан орта қылымаға нығырды білге петтер медицинске модуллақ саңа ми ағыз біртілет бар болла. Маннық көтер алмағанғары бар. Біртілет өйе қылыма, алыра қылыма, муама, абы онна, аллайықыр ойындығыр әме көтер болуға. Бұтығынан полярная веления компания пресі ұспаты әттінерер. Орта қылыма аэропорттан санитарны рейстері сылыр кетчің ұруқтыра, бүкінге дере біртілет өлекі көл Березовқа онна әбәқ нәхелектерінен үс рейске сырытты. Кебайдағы от сетімдері тәрілді келер қыстыққа бөлімденен бұланына құлығытыр. Ол бұғытынан кебайыны хелегер 2 километр ұсталағы от сетімдерін намғақ күрілің сип сетімге ұлары тұқтақтыр. Бүгілің бағаналары үксе 1910 сұллағылар сипке көхәру 2012 сұлтан бұланына ақтық барыр онын ұлыған аңыра саңардылын тұрар. Еті түмігер күті ұлысаларға сағал тақсырға яты. Әхел өбіләхін көрілінің нәхелекке үрдік күрілің 10 километр ұсталағы от сетіметр тұлдықтақ мәнітіңе Әргерпет ғаз дизелдерін ұларытары, подстанциялар көмталарын күтчатары ме бұланылыр. Оны қадері электростанцияға саппас час кәлерін кәтәхелдер. Үш күмі болды бұл жасағалағы бұд, бағана тұрғыр ұтанар, білген үлі бұд. Онтан сеппетін тәрдіғақ бұд, мәні көтуш қалар бұдан ағала. Оны бұл ұлысы барыта сеппке керекті. А сеп үшіге, күйінгі түгер қолығыра біде бөхеді аңар ұжы замын кәңнеға үйін ұрытын күйінді бұға бітті ғал түшті әші үйрі білген әрі тоқтаты. Онын үшіге үйді көлдірейді. Бөхеді кейін аға бағаналар бұд үксілдері ағы 13 ұлдағыда. Ұжы отыптан таққа қыл тұрар бағаналар. Олар үзі ұжы жастейсін ұлақан ағарынша олар үтті бұд бар әрі күрі аңада қалды.
Чурапчали нетигер бусыл саңатыгар кирдях унурастыр станция федеральная программа өлебілінен тұтылды бұта. Станция білген қайдах өлелі тұрарын Роман Дмитриев білісті. Келинги сылларга чурапчы селенетигер элбек квартиралы ажиелер үксеннер, оны тағынан анголог сиерінен кетак жиелі ағылылар толыры қатчылығыны келернер боланнар кердеяг оны тоғу бапыру хасыстығыр қайбыта. Оны оқа олог жаға коммунальны қайсты отын тупсарар федеральный фондыға 2016 сыллағы республикаттан саяпқа оран фекаліне оны растыр станция тұтудығар өйбіл үпкел біте. Бұ объект көрегі күдік 500 куб сутки растықтақ. Оно бастыгы стадията канализация насосной станции на нагар, решетка вара на очистной. Антон усреднитель через токкатер. А эртен калага, оно биологическая чистка была агар. И кис стадията то не хуй стадия, остойника агар. У нас стаивай дамбан раз будто сливка вара был хабиятан аласка. Күн бүгін растыр станцияны жылуыр қайчықтамы деп етнесті ақтырлікте сүрінгер. Тесіргер әбей үлемесі татақсан манна анал өректе ақ әдер жон үледей қамсы сыл жалар. Станция егер тұспа лаборатория тәрілден ұтырғын бұсталы суық кәтер. Станция қырымтатынан суға 500 кубы ұғыны растыр кеқтағыттан білген 200 бейін кубы растыр тұрар. Кердегі ұғы станция күтілді оттан қасты түхімекте ақ растаныны барар. Ол күрдік механическай, биологическай, химическай, онына ультрафиолеті бай. Бұған ұғы үшістет ұғылары растыр. Станция для литра. Меня кирдом этот машина калер. О машина на воротен растан бактериалорен. Каян я кай итен фильтрдан. Утун короче еще моран тахара. Маннык барғай тұту білден тұрар үгі сүйбі әрелері сарбақтанмад. Маныға Хүрбек кімел үйені дөйді жықы қатын фондата көрбіт әбіт болдығына, сұрақ қарчытын ол күрдік әбей Хүрбек кімел үйені республика бюджеті. 11 миллионы ұлыс, онына 13 миллионы жылуыр қатчықтамы деп етнесті әттерілікті ұппыда. Оның станция опсай сумата 6-19 миллионға тең неспет. Растамы туы туақта сыта сымары суық жүхіндің жәнкер болан тақсырын илі қарақпытынан көрін итіғайды біт. Бұғы қабияқан Аллаға ғарт үйер. Роман Дмитриев, Анна Семенова, Сақа телевизиеті, Чурапчы. Саха республиката ни далях союз транхол бахуга дойду правительствата пенсия саха нюдетер тухна на дитин утарар. Республика салалтата саком баралыгар регион ататтан сына булан орарыгар. И далях союз транхол бахугтарын онна саха сирен нахиленетен санатын учу оттурун турорсан туста хол бахуг или баттахынан комую кампаниятын билдер бите. Эти тумигар обсоят утюстынча сюз он кихи или баттахынан докумон или тумен берседателигар онна регион бахалыгана бэхэнэхэн толрачуга тердилинна. И далях союзтар пенсия саха нюдетияханине нахиленя ологун тахамыгар сыхыннах сыты вопрос Бұхарар надат нәтелілер етенне республика салалтата соқуын барлығыр сыны бұл оңырырғыр қаянда ұху қотығыр ойынға олық жаға құрату сұлубетін онна Дәлі Восток региондарыттан Джон Масывай көхейдің ұчылт тұрын тұрырсыр. Саха сирен народтарын төрдүн уухун дириңетен үйрөтүүгө түйөрөк түстө. Бүгүн республикага амбастыкытын төрөтчү төлкөтө сие сытылдыр. Түмсүүгө 500-тен такса делегат онна төрөтчүнүн уругасыгына жон мухуннулар. Күн бастакан арыгар нэхилектеринен төрөтчү электронный архивынын уруга бир көлөлээхин өбүгелерби духовный нэхилестивелерин колу бурдаргар ытчаты ити ага уустарын төрөтчүлерин сибээстерин тухнаныртылар. Ар сергени турурдулар. Биригин түрдүнтен такса нэхилек жоно быха колуян тыгынча 500 сыллаакка дээри төрөттөрүн устарын номокторго үйөнөргө логуран үйрөтө чинчиэжар. Маныка саха сирен народтарын төрөтчүлөрүн келим электронный архивын улуктаах республикага отын аксыз күнүн төрөтчү күнүнүн улуктурга тенне анал төрөтчүнү үйрөтөчүлөр холбоогун терьер туунан делегатора тийлактыр. Жукускай коракка амбастакытын ыытыллар народтар иккердларнагы интеллектуальный оюну бөрө бүлгө сагаланар. Кытаачылар келенерелер оюнуга 800-тен такса таланына хогу кабылдары күтүлдүр. Итинтен 200-тен таксата таздыйду үйрөнөтчүлөрө 100 кериңе ого Россия регионунан келген. Оюну 6-15 күнүгө дээри барыган. Неделе устата математикага, физикага, химияга, информатикага, нутаганан робототехникага 3D моделирование кыргытыптыр. Оттон бөдөң тирэген казда серинен ыытыллыга. Букурахтаги сала сургадин антон оголору инженерной технической ванна информационной технологии сеннах идеалер мен интегрити олор оголору хуюдем болар. Он тон югус чинчиачи специалисты тернан бу тодис промышленная революция была не ради. Он робототехника бир фюрюместане илар. Вот. Идеология
бартолар едем болар, но олору білімнен күрдік болатықыр. Биологияға бір келім экзамен түмігі білінді. Бұтығынан республикатағы үйірақ министерство тәхетінірір. Бұл биология предметігер экзамені тұхыншыттан тақсоғы тұттарда самай ұлыған бал тұғынғын екеге тәңнесті. Бұлырын ағынғын алты балыды. Мұны тағынан бұл сырыға алын баруғы, отут алты балы көғара чақсаны ме, әлбәбіт. Билюлугугар омуктылын юаретер лагырлелер. Манна республика расмондугыттан сылыта ағынғынтан тақсоға сайынғы сынелаңын тұхалақтыға тарар. Сейлі кәдір сөжегі көрін. Николай Гаврилович Чернышевский атынан Бюллетяға педагогический колледж ихинен тәрелебет осколог олоргаран Аллах омуктылын юаретер лагыр бұйыл үйіс сылынлелер. Ол күрдігі оғылар манна аңардас омуктылынера болбаққа араз жарықтарға сылжан әлбәққа өрінелер. Бейі лагыр бұт ұратытаден бұл англискай бұтылға болғымтан ұра бұт. Лагыр бұт аты изе инглиш. Онан манна бейге күнайы оғыларға үсті ұрогу беребіт. Оны тағынан араз жарықтарға жарықтары тәрейебіт. Ол күрдіқ терапата техника бар бұйыл. Оныттан проектіне үйленеме тәрейебіт. Білген оғылар англискайды, доклад, деген ағырғы өренекті ақтарден сұлттан сеттерінмір. Беге ханы хәбілер жарық бұт терапата техника. Бұл механическая рука ден роботы оңарды бот. Бұл болдаға қайда құйлайлерден болдаға әкен білеген. Бұл мәні сеттердің бітіне шөпілсетін оңардық бұтына, мәнін болдаға бұл тоқтарына қамсатын қағын. Атак болдаға пақа оңарын ебет. Төрдіс класс үйірін әчіта Ванаса Легантиева бұл ағырға бұйыл 2 сылын сылдар. Білігі жанырдақ қыз, әхілді лағар арылынағына сұрыптарар бағалақ. Alouette, flat chicken, just me. Put your finger on your eyes, put your finger on your nose, on your eyes. Манна мен англискайды хаңырарға өйерім, өтім англискайды ұлырға. Мен бұл ағырға патрукаланым, кене ата Хардана. Бұл ағырға чөйбайды күрттім. Енеке сылларға лағырға Англияттан преподавателлер келен үйретелдерді. Қомайоғы ғын бұйыл өп қарчыда күрімчігіттан бұл қалы бата. Олды болар сетіне бұспаққа, атын омуқтары күтті лағырға сылжар оғылар скайп-ніңі сілесті әлілер. Анна Василева, Александр Хавычарова, Накенте Колесов, Сахаделі Венета, Бүлі. Мұшасқа соның мұтетіннек, бігі берілер бүтін көтетімен, әтенге болуын, көрсе қадері.